Yoo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dabo di Gambia Mandela Group. Ali bee kontoŋ, ali toolu niŋ ali kontoŋ diimaa la, ali moo moo be sabati dinkiraa meŋ to aniŋ i be waatoo meŋ kono. Ɲiŋ mu kibaaroo le ti n lafita meŋ bee dii la Dabo di Gambia Mandela groupoo moolu bee la, musu kundaa, kee kundaa. Ali ye ɲiŋ nataaloolu meŋ je, flash drive o le mu, meŋ ye a loŋ ko misikoo lelu be kono. Misikoo meŋ be a kono, a taata le fo misiki 50. Flash drive o be jee meŋ ye a loŋ ko a ye 32 gig le soto. Wo mu 350 le ti. Meŋ ye a loŋ ko 64 gig le mu, ate mu 450 le ti. Woto Gambia la UDP student wing, i be moolu bee kalamutandi la ko ɲiŋ flash drive olu be i bulu le, UDP la misiki diimaalu be kono, mennu ye a loŋ ko jali siifaa jamaa jamaa le ye wo misikoolu kosi UDP ye. Woto i lafita ɲiŋ flash drive olu waafi la, i niŋ misikoolu, ɲiŋ kamma la ko kodi wo kodi be soto la jee, i fanaŋ be a kafu la ka a depansi UDP patiyo la 2026 budgeto meŋ ye a loŋ ko a be prepare kaŋ, i fanaŋ be lafaaroo ke kaŋ wo le to. Woto n be moolu bee kumandi la, si ɲiŋ flash drive olu saŋ, ɲiŋ nambal meŋ be duuma teŋ, ali si wo nambal kumandi, i si a je ko flash drive o ɲiŋ a be mennu bulu, ali niŋ i si ɲoo je, ali si flash drive olu saŋ. Ala baraka. Assalamu alaikum, ɲiŋ mu Jaaji ko UDP doroŋ, ŋa ali bee kontoŋ. Ali toolu niŋ ali kontoŋ, ali be waati wo waati ɲiŋ tembeŋ na. N ka n faamandinta ali la baake le, n ka ɲiŋ waati n ka n borita ali la de. Billahi, n be bii siiriŋ kara doo le fanaŋ na, a bee mu UDP kuwolu ti daal. N ka a bee mu UDP kuwolu ti. Baawo kunuŋ fanaŋ keta n na Dabo di Gambia Mandela miitiŋolu to kabiriŋ fanoo keta. N taata nuŋ wolu to. N folota dulaa doolu le fanaŋ to, janniŋ n bi taa wo to. N folota n na personal haajoolu le la. N bota suwo kono jaŋ, biriŋ kunuŋ n bota jaŋ, biriŋ tala 7 somandaa. Tala 7 somandaa la, n bota suwo kono jaŋ ka taa, n taata wo haajoolu topatoo, n bota wo to n naata Tente miitiŋ dulaa, n be futa la jee 11 somandaa. So n tarata wolu to fo, waati n be bo la jee fitiroo waatoo la n bota jee, bari janniŋ n be futa la suwo fanaŋ kono ka taa tala 9 suutoo. Baawo kay Saturday weekend wolu kono moto kuwo buka sooneyaa. Ɲiŋ wala ɲiŋ waati n kay maŋ chance soto noo ka naa jaŋ. Message olu meŋ faŋ bee naata jaŋ, ŋa doolu lamoyi le, hani saayiŋ n maŋ jamaa faŋ, n maŋ jamaa lamoyi nak. Bulumutoo kamma nak, yaa, baa, n be UDP dookuu kiliŋ ɲini la wo fanaŋ to nak. UDP kuwolu m be wo le kacaa kaŋ wo fanaŋ to, komi n ka benne, n ka miitiŋo soto, n ka contribution joo puru n fanaŋ be parentiroo ke kaŋ, n faŋ parendi kaŋ 2026. So, bee mu ŋaniya kiliŋ ne ti daal. Wo le ye a tinna n faamandinta jaŋ. Bari komi niŋ doo be kara doo, doo fanaŋ be kara doo. Nka niŋ doo ye kara doo muta, doo fanaŋ ye kara doo muta, a bee kiliŋ nak. Yoo, ŋa ali bee kontoŋ, ŋa ali bee kontoŋ. N be lafi la fanaŋ moo wo moo ye ɲiŋ nataaloolu niŋ ɲiŋ message o je, i si a kata, i si a janjandi forumolu bee kono, biriŋ bankoo kaŋ fo bankoo ye banta la. Ɲiŋ mu serious business o le ti meŋ ye a loŋ ko ŋa a naati UDP student wing, puru ɲiŋ kamma la ko feŋ feŋ be soto la jee, a bee be dépense la UDP la kuwolu lelu kunna. Woto moo wo moo ye ɲiŋ audiolu soto, aniŋ ɲiŋ nataaloolu niŋ ɲiŋ message o, i si a kata i ye a janjandi, i fanaŋ si kafu moolu ma puru ka kumakaŋolu ɲinnu sembenteeyaa, ka a je ko fo ɲiŋ flash drive olu mennu ye a loŋ ko misiki 50 be kono, a bee mu UDP la misikolu le ti mennu ye a loŋ ko jali siifaa jamaa le ye wolu kosi UDP ye. Anduŋ ɲinnu bee mu denkili diimaa baa le ti mennu ye a loŋ ko niŋ moo wo moo ye a lamoyoo kumaasi, i te soŋ na puru a ye baŋ. Woto baadiŋolu, ɲiŋ kuwo kana ali daŋ kuu diimaa felentiŋ, United Democratic Party, UDP, i la student wing, i niŋ miira ɲiimaa meŋ naata patiyo moolu ye. Ala baraka.